Emma. Dè th' ann? Dè th' ann? Are you going to the toilet? I go. Ò, chan fhaigh mi sin a-rithist. Ò, chan fhaigh mi sin a-rithist. Ò, chan fhaigh mi sin a-rithist. Tapadh leat airson a' bhiadh. All done, all done. All done, salach. All right. Come on, all done. All done. All done. Bha Spot ag èirigh tràth. Seo Spot an uair sin. Bidh e a' gabhail a bhracaist. Sin a' ithe biadh nach rinn e san acras. A-rithist le litir. Cò aig a tha litir an-diugh? Spot. Tha Spot na cheann a-steach le litir. Gu figear. Nuair a bha e 10 uairean, chaidh e a-mach cuairt. Ah, sin a' cluich, cò tha seo a' cluich? Cat. Cat, cat. Dè th' ann an cat? Suas mo dhèan. Bha. Bha leis an acras. Ah. Is sin as cùis a chuir gu bìdh. Aye, and it's quite big. Dog food aca dìreach. Tha cruaidh. Tha cruaidh, yeah. Feumaidh tu bualadh. Tha an uair sin. Nach eil, tha gu leòr, nach eil? Sin a tha. Tha, yeah. Sin a-rithist, yeah, agus sin. Tha. Sin Spot ga ghlanadh fhèin. Feumaidh mi sin ga ghlanadh fhèin. Feumaidh mi sin Ah, ga ghlanadh fhèin sa bhroinn bhàn. Sa deas ga bhiadh. Sgalamh na leabaidh. Tha na chaochladh sìos. Tha na rann. Seo, seo, seo. Brum, brum, brum. Brum, brum, brum. Brum, brum, brum. Engine a bha stop. math a th' air an taobh blàth a tha sin. Air do cheann, air do cheann, air do cheann. Cuir do làmhan air, cuir do làmhan air do chùlaibh, air do chùlaibh, air do chùlaibh. Cuir do làmhan. Ma-thà. Siuthad a-nis. Ma-thà, mise Diana. Siuthad a-nis. Ma-thà, mise Diana. Sìn a-nis. Sìn a-nis. Ma-thà, mise Diana. How good is your motor insurance? Here at GA Direct, we believe you never know until you need to use it. I hit some sheet ice and smacked into another car. General Accident were great, just can't fault them. They even dealt with letters from the other party. 0800 335 335, GA Direct. We came back to the car and there was a great big dent. General Accident settled within a week, and their quote was one of the lowest. 0800 335 335, GA Direct. I was in a right old panic. I only had a cover note when the accident happened. No problems at all, they paid up. And I saved £45 a year with them. 0800 335 335, GA Direct. There were sheep on the road. We braked and skidded. Within 1 hour, General Accident gave us a garage to send the car to. We couldn't ask for any better service, and we saved £30 by going direct. Ring Freephone 0800 335 335 if you're a low-risk driver and find out if you can save 20, 40, up to £60 off your comprehensive motor insurance. GA Direct. We can help. Snickers are now offering 100 free American football weekends around the world, including five pairs of tickets to the 26th Super Bowl. Of course, if you don't win, there are other ways of getting in for free. Snickers, one